Okwa Vincent Onyancha. Korwa ase ensemo ya borabu nigo tokoirana goika ase ekaunti ya Kisii ase togoika ase ensemo ya Nyanjwa ase bono omosubati oyomo anyarire gakobekwa mbia biara maega yogotoka nebinto bioboibi. Kobwatikana nobonyanyimbo korwa ase ensemo eye nigo batebete buna Nigo bamonaretie omosubati oyio magega y'okoigwa ebimonyo korwa ase abamenyi b'ensemo eyio, abwo konya bemurunganire buna ebinto biabo bianyarire bikoigwa. Koreng'ana noroboti, nigo omosubati oyo anyarete kagotoka nebinto ao ebikageire buna nigo biaibetwe korwa ase chinsemo chia nyanchwa amo na daraja mbiri. Omosubati gose omoriki oito Frida Kerubo nigo atwarire noroboti rokobwatia. Abanyanyimbo ba Kitutu Central, ime y'omochie obosongo nigo banaria bakagerwa b'oboibi korwa chinsemo chia nyanchwa naboigo daraja mbili magega y'ogotoka n'ebinto bi'oboibi. Na tumekuwa tukipanga kwa muda mrefu. Jana tukapata habari information ya kwamba iko suspects ambao wako na vitu kwa manyumba zao ambazo wako na vitu ya inashukia kwamba zimeibiwa si zao. Tukapanga mikakati na officers wangu ikiongozwa na Deputy OCS hapa Nyanjwa Police Station, kaenda kwa hizo manyumba kuangalia, tukapata hizo vitu ambazo zime tuna suspect ya kwamba zimeibiwa kwa hizo manyumba. Omosubati oyomo oyore omokagerwa Nigo anyora nebinto bi'enyomba buna emetungi y'egasi, etibi, chirifurejiretasi, chisimi, chiredio, amo nebitambaa bia borere, ebi bikageire koibwa korwa aase abamenyi b'ensemo eyio. Na hizo bidhaa ziko hapa hapa nje ya police station, na tunaamini ya kwamba zimeibiwa kweli kwa hizi manyumba. Malalamishi, wala, uh, wale wanalalamika wamekuwa wakiripoti kwetu. Uh, tukaweza kupata eh, mshukiwa mmoja na wengine wakatoroka. Tuko na mshukiwa mmoja mama ambaye anaishi area daraja, daraja mbili, hali hizo bidhaa zimetolewa na wengine wakatoroka, na tunapanga ili aweze kufikishwa kotini ajibu mashtaka, na wengine wale walitoroka tunaendelea kuwasaka. Omo Sub-County Police Commander Anton Kiter nigo ateba buna abamenyi b'ensemo eyio babeire bakwemurungania ase egeka egetambe kobwatekana noboibi bwabeire bokoenekigwa ase ekerengo kia igoro. Hapo awali tumekuwa na malalamiko kutoka wananchi ya kwamba manyumba yao yanafunjwa usiku na mchana na mali yao huwa zinaibiwa kwa hizo manyumba. Baada ya kupata hiyo ripoti, tukaweka mikakati yetu uh, kuhakikisha kwamba hiyo mambo ya wizi ama ufunjaji wa manyumba ya usiku imekomeshwa. Magega y'okobwaterana n'eserekari naboigo abanyakenyoro mbaba bakoumera ebinto bike korende abakagerwa bande nigo bachibichuko. Bono nigo aenekeirie abamenyi b'ensemo eyio gochia gokora obotuki naboigo kobeka oborendi bw'ekerengo kia igoro mono. Jambo lingine ni kwamba nataka kuwaonya wale wanahusika na hiyo kazi ya wizi ya kufunja ufunjaji wa manyumba, tutawaendea, lazima tutawashika wote. Tunajua wao, tunaendea tu polepole mpaka tushika wote. Wale wako na tabia kama hiyo wakome, tunaambia wao wakome, la sio hivyo watakutana na sheria. Frida Kerubo, Ndizi TV. Buna enchera eyemo y'okoiroberia gochia ase obochori obonene.